Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ 2020-мӗш ҫулта ертӳлӗх ушкӑнӗ ӑмӑртӑва пуҫарса ячӗ. Кӑҫал вӑл республикӑра тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ, пуҫару тума ӑнтӑлакансем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурсӑн ҫурма финалӗнче ман ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса 55 ҫула ҫитмен ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем аслӑ пӗлӳллӗ пулнине те шута илеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – вӑл е ку ӗҫе сахалран та виҫӗ ҫул йӗркелесе пыни. Ӑмӑртура хутшӑнакансен хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлемелле. Кашни ҫулах тӗллевсем тӗрлӗрен. Кӑҫал вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ сӗннипе ӑна регионти ҫивӗч ыйтусене татса парассипе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсен шутӗнче республикӑри сыватмӑшсене ҫӳрекенсемшӗн лайӑх мелсем туса парасси, унта ӗҫлеме ҫамрӑксене явӑҫтарасси те. Эпӗ здравоохранени ушкӑнра ӗҫлеп пӗр направленипе мӗнле пирӗн ҫынсене ҫӑмӑлрах пултӑр врач патне ҫырӑнма, врач патне ҫакланма вара хӑйсен сывлӑхне сиплеме. Эпир шутлатпӑр ҫӗнӗ платформа тума тесе ӗнтӗ ҫӑмӑлрах ҫырӑнма пултӑр тесе телемедицинӑна малалла ярас тесе шутлатпӑр ҫавӑн пек майпа ӗҫлесшӗн. Ялсем пушанса пыни ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Яш-кӗрӗм ялта юлтӑр тесен мӗн тумалли ҫинчен те проект хӳтӗлерӗҫ. Пирӗн ушкӑн умне ялта ҫамрӑксене хӑварас, вӗсене валли ӗҫ вырӑнӗсем туса парас, вӗсене ялта юлма хавхалантарас ӗҫсем тума палӑртатпӑр. Ҫак конкурса хутшӑнни пире ҫынсемпе паллашса вӗсене шухӑшӗсене пӗрлештерсе малашне Чӑваш Республикине аталантарасси ҫине тӑма. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс ҫынсене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ҫӗнӗ юлташсем тупма пулӑшать. Тупӑшура ҫӗнтерме талпӑннӑ май тӗллевсем йывӑрлансах пыраҫҫӗ. Ҫурма финалта ӑмӑртуҫӑсен 200 ҫеккунтра хӑйсен проекчӗпе паллаштарма тиврӗ. Хутшӑнакансен пуҫарӑвӗсене республикӑри Правительство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем хак пачӗҫ. Ҫурма финал ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри Чӑваш Енре канма вӑхӑт проект пулчӗ. Вӑл регионти туризма аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Конкурсӑн юлашки тапхӑрӗнче хутшӑнакансене мӗн кӗтӗ-ши? Ӑна юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗлӗпӗр. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.